des un paso atrás. No te sientas un perdido, tu camino encontrarás. El amor que ya se ha ido, no intentes recuperar. Solo vuela por el mundo, gozando su libertad. Se fue el amor de mi vida, se fue. Yo sin ella no puedo vivir. El amor de mi vida se fue. Yo sin ella no puedo seguir. Gente, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien en sus casas. Bueno, en esta ocasión vamos a aprender a entonar o a toquear Se fue del grupo Guñeipa. Bueno, este video lo estoy haciendo por la petición de un suscriptor de mi canal. Bueno, mi canal no es una comunidad muy grande. Espero que en el futuro seamos mucho más y pueda compartir contenidos de esta naturaleza. Para esta música vamos a dividir en cuatro partes fundamentales, que es la parte de la introducción, que viene a ser el arpegio de la guitarra, la parte instrumental cuando entra el quena, la parte vocal, que sería el estribillo, y también la cuarta parte, que sería la parte vocal del coro. Entonces, sin más que decir, empecemos. En la parte de introducción, con el dedo índice vamos a posicionar como puente en quinto traste de primero a cuarta cuerda. El dedo anular lo posicionamos en cuarta cuerda séptimo traste. Vamos a arpegiar de esta manera: cuarta, tercera, primera, segunda. Luego solo vamos a posicionar nuestro dedo medio en segunda cuerda del sexto traste. Arpegiamos de esta manera: cuarta, tercera, primera, segunda, tercera. Pasamos a esta nota. El dedo índice en el traste 8 como puente de primera a cuarta cuerda. El dedo medio en tercera cuerda, noveno traste. Y el dedo anular en cuarta cuerda, décimo traste. Arpegiamos de esta manera: cuarta, tercera, primera, segunda. Y por último pasamos a esta nota final. El dedo índice en la tercera cuerda séptimo traste. El dedo anular en segunda cuerda octavo traste. Y el dedo medio en primera cuerda séptimo traste. Arpegiamos de esta manera: tercera, segunda, primera, segunda y tercera. Nos quedaría de esta manera. En la parte instrumental vamos a utilizar las cuatro notas que ya había mencionado anteriormente, que es la menor, fa mayor, do mayor, sol mayor. Repito: la menor, fa mayor, do mayor y sol mayor. Y esta progresión vamos a hacer en todas las canciones. Más o menos la parte instrumental quedaría de esta manera. Parte
la parte del estribillo del vocalista nos quedaría de esta manera. Si tienes algo en la vida, nunca des un paso atrás. No te sientas un perdido, tu camino encontrarás. El amor que ya se ha ido, no intentes recuperar. Solo vuela por el mundo, gozando su libertad. Cuarta parte del coro nos quedaría de esta manera. Se fue, el amor de mi vida se fue. Yo sin ella no puedo vivir. El amor de mi vida se fue. Yo sin ella no puedo seguir. En la parte instrumental, después del coro, nos quedaría de esta manera. Es sumamente sencillo esta música. Espero que le haya servido. Bueno, eso ha sido todo por hoy. Espero que le haya gustado este video. Y pues no olvides de suscribirte a mi canal y puedas escribir en la parte del comentario lo que tú sugieres, la música que me gustaría, que te gustaría aprender. Y pues nos vemos en el siguiente video. Muchas gracias.